Diolch yn iawn am y gwahoddiad caredig. Fy'n hyn yn Revolutionary Central, y Diwc o Clarence yn Treganna. Hyb gwych. Lle pwysig iawn yn hanes y rhan yma o Caerdydd. Diolch yn iawn am y gwahoddiad. O'n i gweld Mr Gareth Miles wrthi yn y Cymro wythnos yma yn deud mae Cymdeithas Iaith ydy grŵp pwyso mwyaf llwyddiannus gwledydd Prydain dros a hanner canrif diwethaf yma. A dwi'n credu bod hynny'n wir deud y gwir o safbwynt hanesyddol. Dwi'n credu bod hynny'n hollol gywir. A wisio diolch i'r Gymdeithas am ei holl waith caled ar y pwnc arbennig yma. Ac wrth gwrs un o fuddugoliaethau mawr y Gymdeithas oedd S4C o bosib y fuddugoliaeth bwysica. A felly mae'n y ddyletswydd y rheswm ar y mudiad iaith i sicrhau nad yw i ddim yn colli be nath i ennill yn y gorffennol. Wel, wy'n mynd i ddarllen rhywfaint allan o hunangofiant hynod ddifyr Mike Pobi, nes y peth i ddim, gael yn eich siop lyfrau leol am 7 punt a hanner. Na i ddim ffigio acen eifionydd ar eich cyfer chi, felly wy'n ymddihiro am hynny. Ond yn y rhan sydd yn sôn am y flwyddyn 1981, mae Mike Pobi yn sôn am y profiad o fod yn ddyn oedd yn ymhel a gweithwyr y BBEC cyn sefydlu Sianel 4C. A dyma mae o yn ei ddeud. Roedd staff y bib ar y cyfan yn cachu brics ac yn poeni hoedal am ei dyfodol ar safle anwydadwy roeddent wedi mwynhau ers degawdau. Nid sianel gyfer i ni'n hunan oedd y ffordd ymlaen iddyn nhw, wel, be tasyn ni'n ei cholli hi? Mae'r cwestiwn. Ond yn hytrach, ymestyn y sefyllfa flaenorol, y status quo ychwanegu at y oriau a'r gyflenwa'r bib yn barod. Gynod oedd yn cwta 4 blynedd es i fadal ar bib fy hun, a gan fy mod yn gachwr di asgwrn cefn cynhenid. Ti efo ni gytuno am cyn gyflogwyr. O dipyn i beth, trwy rando a fadleuon rhai a fydd yn bryd gynhyrchwyr annibynnol y sianel newydd maes y law, Alan Clayton, Alan Fred, Sean Humphreys, Einder Emlyn, Will Aaron, Norman Williams, a ffrwy gydnabod fod cenedligrwydd yn bwysicach na dim, mi fes at fy nghoed. Toes yr un dylanwad yn y byd mor bywerus a damniol a gwasanaeth teledu, yn enwedig i ni yma yng Nghymru, pan gloriennir ethaith y diwylliant engol Americanaidd ar ein plant a'n pobl ifanc. Heb os, yn wych neu'n wachel, S4C ydy'r sefydliad pwysica a feddwn fel cenedl. Mae'n gofiant eccentric gyda llaw y cofiant yma. Ond mae'r pwynt arbennig yna wy'n credu yn hollol ddilys. Dwi'n credu mae'r peth gweitha sydd wedi digwydd hefyd S4C ydy nid y torri cymhorthdal bod hynny'n beth gywilyddus o rheswm ac nad oes na ddim unrhyw sicrwydd ar ôl 2015 o unrhyw lefel ystyrlon o wariant cyhoeddus ar y sianel, ond y colli annibyniaeth, dwi'n credu mai hwnna ydy'r peth mawr sydd wedi mynd. A mae hynny ydy beth da ni angen ei gael yn ôl. Mae'n ddifyr iawn pan mae rhywun yn dilyn gwahanol drafodaethau am ddatganoli yn y gwledydd hyn ac yn edrych tua'r chyfeiriad yr Alban yn benodol. Gwlad lawer mwy pwerus na ni yn hyn hefo mudiad cenedlaethol yn ddigon nerthol i fod mewn llywodraeth yng Nghaeredin, a mewn llywodraeth, wrth gwrs, ar ei pen ei hunain, nid mewn llywodraeth ar y cyd hefo plaid gyda fel arall. I weld mae'r un peth tydi'r Alban ddim wedi gallu cymryd oddiwrth San Steffan yn llwyddiannus ydy gafel ar ddarlledu. Yr un peth wneith Llundain ddim roed i'r Alban ydy gafel ar ddarlledu. A dwi'n credu bod yn y reswm gwleidyddol penodol am hynny, sef bod cadw eich grym a ddarlledu yn holl bwysig
o safbwynt y gafel sydd gan unrhyw wladwriaeth ar ei dinasyddion. A dyna pam dwi'n credu fod cadw S4C yn ei ffurf bresennol a pheidio a chaniatáu iddi hi mynd i bwylo'r BBC yn bwnc mor aruthrol o bwysig. Oherwydd, trwy rhyw wyrdd ryfeddol, a dwi'n gwybod bod y sianel wedi bod yn atebol i Lundain, ond oherwydd resymau ieithyddol yn benyddol, mae Llundain wedi tueddu anwybyddu beth sydd wedi bod yn mynd ymlaen. Dwi'n gwybod mae beth sydd yn hanfodol pwysig o ran S4C, a beth sydd yn ei gwneud yn wahanol i BBC mewn gwirionedd, ydy bod hi ddim yn cyflawni y math o swyddogaeth fel lledwr y wladwriaeth a mae BBC wedi bod yn ei chyflawni yng ngwledydd Prydain dros y blynyddoedd diwethaf yma. Dydy BBC ddim yn licio y pobl yn cyfeirio at hi fel state broadcaster. Felly, da chi'n cael state broadcasters mewn llefydd fel China, a'r Iaith, a dwyrain Ewrop, yn y hen ddyddiau drwg. Dych chi ddim yn ei gael o annog o llewn yn y gwir amdani, di mae state broadcaster ydy'r BBC. Dyna gwir amdani. Dyna pam bydd y BBC yn rhoi eitha'r ysbloed fawr i'r briodas frenhinol. Nes ymlaen yn ystod y flwyddyn yma, state broadcaster ydy'r BBC. Ac mae symud prif adnodd diwylliannol a diwylliant Cymraeg o'n dwylo ni a'i throsglwyddo hi i afal a wladwriaeth Brydeinig trwy reolaeth bwrdd llywodraethwyr y BBC arni hi yn drychineb ddiwylliannol i ni, dwi'n credu, yng Nghymru. Mae'n ymysodiad cyfan gwbl drefedigaethol a y diwylliant Cymraeg. Mae'n bosib fod Jeremy Hunt y Freswm wedi bod yn edrych ar y llyfrau ac yn chwilio am wahanol gyfleoedd i arbed arian. Ond dydy o ddim yn fall chwaith i'r cyfle yr oedd y sefyll yma yn ei gynnig iddo fo i fedru tynnu'r sefydliad annibynnol de facto yma felly S4C mewn i bwylo'r wladwriaeth Brydeinig. Nawr, wi'n mynd i ddyfynnu gwaith llenor arall o'r diwylliant Cymraeg, Tom Morris, brawddeg tro yma, un arall o eifionydd gyda llaw. Dydy bacen ddim wedi gwella yn ystod 5 munud diwethaf. Ond dyma brawddeg Tom Morris, mae'n brawddeg hynod ysturlon dwi'n credu. Cyhoeddwyd yn codi sgwarnogod yn y 1990au, rhai ohonych chi sydd ar difod yn y pethau yma. Meddwl Tom Morris, mae pen cadlysoedd y cyfryngau fawr gwell erbyn hyn na chestyll y Saeson gynt. Dwi'n meddwl bod hwn yn quote ffantastig mae ei deud. Mae pen cadlysoedd y cyfryngau fawr gwell erbyn hyn na chestyll y Saeson gynt. O ran dangos sut mae grym gwladwriaeth erbyn hyn wedi symud i faes penodol iawn, sef sut da chi'n rheoli gwybodaeth. Ac o rheswm, rheoli sianel dyledu yn ein cymdeithas ni ydy y ffordd fwyaf effeithiol o bell ffordd o reoli gwybodaeth. O'n i gweld, neu wedi clywed rhyw bythefnos yn ôl, bod Chomsky, chi'n gwybod y deallusina o America, yn dod draw i ymweld â Caerdydd, dwi'n credu ddechrau mis Mawrth ac yn rhoi rhyw araith gyhoeddus bach fan hyn. Deall bod yna 5,000 o dycynnau wedi cael ei gwerthu i rando a Chomsky yn cael hyn yn gyfan gwbl anhygoel, mae'n dweud ei, o'n i'n sylweddoli bod myfyrwyr yn Caerdydd mor ddiwylliedig, ond dyna fe. Mae'n ymangos i bodw. Ond beth yma ymateb rhyw feddyliwr gwrth drefedigaethol fel Chomsky, beth sydd wedi digwydd i S4C? Dwi'n credu y bysaf yn deall yn iawn mae'r frwydr yma ydy o bosib y frwydr bwysica sy'n wynebu Cymru yn ystod y blynyddoedd nesaf yma. Lawer mor bwysig yn fy marn ni a datganoli. Nid pwysicach, ond lawn mor bwysig. A dwi'n credu oherwydd ei bwysigrwydd, ac yn allan mai fi ydy'r unig siaradwr heno sy'n cael dweud hynny yn, wel, nid yn gyfreithlon, achos dwi'n cael ei ddeud yn gyfreithlon, ond da chi'n deall, y fi unig un heno sy'n rhydd i weid hyn. Dwi am eich annog chi i ystyried peidio talu'r drwydded dyledu, oherwydd dwi'n credu bod hi y math o weithred sydd yn briodol yn y cyd-destun gwleidyddol sydd ohoni. Mae yn weithred dw'r cyfraith o rheswm, ond dwi ddim yn ymorni yn weithred eithafol,
o ystyried y cyd-destun, a di ddim chwaith yn weithred afresymol. A dwi'n credu bod y math yna o weithred symbolaidd bwysig ac eto effeithiol yn gallu bod yn ffwrdd hynod y dda o ddangos i'r awdurdodau yng Nghymru ac yn Llundain fod pobl Cymru o ddifri ynglyn â sefyllfa sy'n ei wynebu ni, a mae gan hi hefyd y potensial i fod yn ymgyrch dorfol, ac mae ymgyrchoedd torfol yn rhywbeth sydd yn apelio at y fi'n fawr iawn hefyd. Felly, dyma rwy'n y sgwrs fach na i ben, ond gan pwys ohonych chi, rhai ohonych chi, mae'ch swyddi chi a'ch gyrfa chi yn caniatáu i chi wneud hyn, wrth gwrs dydi pawb ddim yn y sefyllfa yna, dydi gweithwyr y cyfryngau ddim yn gallu gwneud hyn, ni deall hynny, mae pawb yn deall hynny, ac yn ddiolchgar yn gefnogaeth pawb yn y cyfryngau beth bynnag. Ond i rhai ohonyn ni sydd hefo cyflogwyr gwahanol ac sydd yn rhydd i wneud y safiad yna, mi byddwn ni yn ymbil arnoch chi i ystyried cymryd y cam yna. Diolch yn iawn i chi.